Nu-pieds dans le sable, je marche sur le large avec les vagues qui viennent effleurer mes orteils. Le soleil commence à descendre dans le ciel et je ferme les yeux un instant. Un courant d'air effleure mon visage et me donne le courage de continuer, de dire ce que j'ai sur le cœur. Je suis tellement désolée. J'aurais tellement aimé que les choses soient différentes. Je ressens un léger toucher sur mon avant-bras, l'effleurement de doigts fins, les siens. Tu n'as pas à t'en vouloir de ressentir de l'amour pour quelqu'un. Je sais qu'elle marche à côté de moi, mais j'ai peur de la regarder. J'ai peur de ce que je verrai. Les traits de son visage, la peine ou la pitié. Mais Abby, je t'avais promis mon amour éternel. J'avais juré n'aimer que toi. Et je pensais vraiment y arriver. Avec tout ce qui s'est passé dans nos vies, dans ma vie, on dirait que je n'y arrive plus. C'est correct, chérie. Rien n'est éternel. J'avale difficilement ma salive. Les paroles sont lourdes de sens. Je sais qu'elle a raison et à la fois, j'espère que non. Je me demande si elle m'aime encore, elle. Si quand elle me regarde, elle ressent toujours cette petite étincelle. Je me sens égoïste de vouloir être encore un prince à ses yeux, quand moi je songe présentement à tourner la page. Parle-moi d'elle. Son souffle effleure ma joue, comme la brise. Je ferme les yeux à nouveau pour reprendre le contrôle sur mes émotions. Elle s'appelle Clara. On s'est rencontrés de façon tout à fait inattendue. Il y avait la petite qui arrêtait pas de me répéter qu'elle devait aller aux toilettes. On était dans un festival et tu sais, aux toilettes des femmes, il y a toujours une longue file d'attente. Et bon, tu n'étais pas là. Alors, je devais y aller avec elle. Ça puait et Kimi n'arrêtait pas de se plaindre. Tu sais comment elle est quand elle s'y met? Et là, Clara, qui était juste devant nous, s'est retournée vers notre fille. Elle s'est descendue à sa hauteur pour lui demander son nom avant qu'elle se mette à parler de tout et de n'importe quoi. J'étais là à les écouter et je trouvais ça charmant que cette inconnue réussisse à faire parler autant Kimi. Avec moi, elle est tellement muette. J'essaie toujours de trouver un sujet de conversation, mais il y a quelque chose qui bloque. Il me manque quelque chose. Quelque chose que cette Clara avait. Elle n'arrêtait pas de me jeter des petits regards tout en parlant à notre fille, puis elle m'a dit « C'est vraiment une charmante jeune fille que vous avez. Et tu es tombé amoureux? » Oui, non, j'ai eu un petit coup de foudre. Pas comme avec toi, rien n'est comme avec toi, mais j'ai eu l'impression qu'elle était une partie de ma vie qui me manquait. Je soupire, je me sens mal. Comment est-ce que je peux dire des choses aussi dures à ma femme? Et comment fait-elle pour rester là à m'écouter? Pourquoi elle ne me crie pas dessus? Pourquoi elle ne me dit pas qu'elle est jalouse? Pourquoi elle n'essaie pas de me retenir quand elle voit que je pars? Que je m'en vais loin d'elle, de nous? Je suis désolée, Abby. Une larme coule de mon œil pour s'écraser sur le sable. Une tache foncée se forme un instant sur les grains avant de disparaître, emportée par la mer. Une goutte de plus dans l'océan. Charles. Mon nom est emporté par le vent et se perd dans l'espace. Des frissons me parcourent les bras. Mon nom, prononcé par ses lèvres, m'a toujours donné cet effet. Je crois que je l'aime. Mais ça me fait peur, tu comprends? J'ai peur de te perdre. Rien n'est éternel. Ni une relation, ni ta vie. Alors pendant que tu peux vivre, vis. Mais comment Kimi va le prendre? Tu crois qu'elle va m'en vouloir de t'avoir abandonné? De te remplacer? Tu crois qu'elle sera en colère contre moi? Je l'aime plus que tout au monde. Je ne veux pas la blesser. Kimi comprendra. Peut-être pas au début, mais un jour, elle comprendra. Si Clara est aussi géniale que tu prétends, je n'ai pas peur pour elle. Kimi ira bien. Et elle t'aimera toujours. Mais si je faisais une erreur? Tout le monde fait des erreurs. Si tu n'es plus bien dans ta vie d'aujourd'hui, si tu crois que tu as besoin de cette Clara pour être heureux, alors va la chercher. Mais toi, dans tout ça, est-ce que je ne te ferai pas du mal? Est-ce que tu vas m'en vouloir? Peu importe ton choix, l'important c'est que tu sois heureux. Pour moi, c'est tout ce qui compte. Je sens mes yeux se remplir de larmes qui s'écoulent le long de mes joues, par de longs traits sinueux. Je ne sais pas ce que je voulais entendre en venant lui parler de ça. Je ne sais pas si j'aurais préféré qu'elle soit en colère ou qu'elle agisse aussi bien que maintenant. Je ne sais pas.
Mais ça me fait du bien d'en parler, de lui en parler, de sentir que j'ai le choix. Que peu importe ma décision, elle acceptera le chemin que je déciderai de suivre. Mais ma peur est toujours là, au creux de mon ventre. Je ne veux pas briser ce que nous avions. Je ne veux pas tout oublier. Je ne veux pas que tous les bons moments que j'ai partagés avec Abby s'effacent. Je ne veux pas qu'elle croie que je l'ai trahie. Je sens de nouveau ses doigts m'effleurer. Je sais qu'elle est là, mais j'ai honte de la regarder. Charles, profite de la vie, profite de l'amour, profite du bonheur. Rien n'est éternel. Je m'arrête, regarde mes orteils qui s'enfoncent dans le sable. Les grains piquent mes pieds avant que ces derniers ne soient recouverts par une vague. On dirait que la mer veut m'emporter avec elle, mais je résiste. Je reste les 2 pieds sur terre. Je dois rester les 2 pieds sur terre. Pour ma fille, pour Clara. Parce que malgré tout le mal et toutes les peurs que je ressens, je sais que je dois faire ce choix. Pas seulement pour moi, pour nous. Je t'aime, Charles. Je t'aimerai toujours. Vis ta vie. Profite de chaque instant. Fais en sorte que ce soit mémorable. Crée-toi de beaux souvenirs. Continue ton histoire, même si elle est sans moi. Et un jour, je te le promets, on se retrouvera. Et à ce moment-là, tu me raconteras cette partie de ta vie dont je n'ai pas fait partie. Et je serai heureuse pour toi, parce que tu auras réalisé des rêves qu'en restant accroché à moi, tu ne pouvais pas. Vas-y, vis. Et si tu as besoin de moi, je ne serai jamais bien loin. Ma gorge se noue, mais je réussis enfin à lever les yeux vers elle. Elle me lance son petit sourire, celui que j'aime tant, celui qui m'a donné envie de l'épouser, qui m'a poussé à lui promettre un amour éternel. Mais déjà, ce sourire commence à s'effacer. Le soleil se cache sous la mer, emportant Abby avec lui. Elle commence à disparaître tranquillement sur les vagues, emportée par le vent, vers le ciel, où elle est descendue ce soir que pour moi. Elle s'efface en même temps que le dernier éclat de soleil, me laissant seule dans l'obscurité. Je la laisse partir, parce que j'en ai pas le choix. Je sais qu'elle a raison et un jour on se reverra. Quand mes pieds ne toucheront plus le sol et que la mer m'emportera à mon tour. Pour l'instant, il me reste encore du temps. Pour vivre, pour aimer, pour avoir une histoire à lui conter. C'est vrai, rien n'est éternel, sauf mon amour pour elle que j'éprouverai à jamais dans mon cœur.